Chingrum lote chethan chimum longpo, chingripo, chingri lote chunpo. Lahelo, kurusar alam cholo. Laso ateng pensi nanglitum dak mona bar ke, Gren arat atum dak chingrumlo, chingrilo, nonke chundetlo ke la. Lahelo sungse, chingri thek lote. Lapen neli pudamji abang ke lahelo, doan kekim kejoi ke. Nanglitum ta chikim bomlo, kim patangpo, arnisi ketang vekpo. Laso kimdet pen, laso doan mo, kelana, kelahon jongsi mo, ardom abang ave, ardi abang ave, ro-archo abang ave, jopedap milun methek paklar abang kurupo jongsi ahok he pulote, laso doan thirji ma. Ingchin arlong le kim ta kim nakpo. Lasi akenangsot ke karcho abang do nangji, kekroi abang do nangji. Kardom kardi abang do nangji laso doan along. An alon kedo, an akangjang pu mo anut anut nangrolo. Ingjang nakpo jongsi dak ro-archo abang ave. Athema antin ro-archo nangpo. Adap arni kangsam. Kurupo abang jopedap adap ajo adap milun methek pamek pepin nangpo ladak. La-an lote laso doan thirpo. Lasi ingchin arlong kekim chot le kethir kalilang. Ilitum kekroi arat atum kachehodai dun thek lahelo. Lasi dhorom alam ke chethan-o chita thai vel ilitum chethanpiklo pu an aningkan penang an ke ningkan ko-anlo kepleng. 59 pen penang an ke. La-an aningkan lo. Lasi dhorom alam ke chethan-oji ke athai avelo. Kurusar nangthan tam alam hedi angton pen ilitum kroi pamelo te choklo. Adap kethur pen. Choklem chodam ajo mek kejang an kosonsi keklem kedam nangjima, kosonsi kethur nangjima, kosonsi kardom nangjima, kosonsi ro karcho nangjima, kosonsi pepo aphan kachinghon chelana nangjima, esomar aphan kosonsi chelana nangjima, chelahon nangjima, osomar kosonsi lo pacharli dun thekjima, kosonsi sai chuti ki nangjima, angton pen kurusar nangthan laplo, laso ateng kroi pamelo te lahelo, dhorom kekroilo. Lasi non ilitum Lokhimon arat atum ta cheparoka re ta nangne, ning chepabi re ta nangne. Penang an atum non malom lasi neli dhorom alam, Lokhimon adhorom alam ke mo pen than-etlo ke. Ako ilitum a maiphu Gandhiram Timung kethanji dolang, alangli pen le arjupon lonang. Neli ke jasemet lahelo. Non ilitum along penang an atum, Lokhimon aphan kekroi arat atum aphanta nangpulo, nangtum ke Karbi pen. Nangtum ke pindeng nanglartanglo, sumpot nanglartanglo, aron nanglartanglo. Lasi nangtum ke Karbi kalilo, Karbi pulo tangte social media along kelong alam de lake. Komane aphan ke sontan apu kali. Social media along kelong dam alam. Lasonsi ilitum theklonglo. Lasonsi ilitum theklonglo.